ndili ndi chisoni chachikulu mu tsiku la lero. Chisoni changa chokamba nakuti Yesu anafika polankhula makuna kuti masiku omaliza kudzafika aneneri onyenga ochuluka amene ngati nkotheka akanyenge ingakhale ndokhulupirira amene aneneriwa anafika tili nawo ndamene tikumasapota kwambiri ndamene tikumaombera m'manja kwambiri kuno ku dziko lapansi kuti ine ndili woopsedwa kwambiri. Ena ambiri amene tikupezeka nawo m'magulupu ndi anthu amene amaombera m'manja zinthu zovunda, zinthu zonyasa, zinthu zimene zingakonze kuwapindulitsa, zinthu zimene zikuoneka m'maso mwawo kuti nzolungama koma zili zonyasa pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Nimvetsere kuna kulikonse zanga kumene uli pamene tikupitirira kuphunzira Book of Enoch. Ukwena kutsekuka m'maso pamene kuphunzira buku ili. Pamene kuphunzira buku ili ukwena kutsekuka m'maso chifukwa kudziko kumene kukhala kuno kwadzaza ana njoka, kwadzaza ana mphiri, kwadzaza ana mamba amene akumaonekera ngati kuti ndi ana Mulungu koma ali ana mphiri, ali ana Satana njerekezi. Mudzina la Yesu Kristo zanga tamvetsera. Lero ndapanga chidwi kwambiri ndi nyuzi imene yalembedwa mu dziko la Malawi. Mbusa wina amene akumucho Daniel Goodson. Yeyi ndi wakunzuzu amali ndi mpingo wake kumene. Akuti yeyi mmodzi mwa mamembera ake anapita ku nyumba kwake kuti akapempheredwe. Atatenga ana ake kumene kuja naja anawuza amayi anaja kuti mukhale panja mapempherowa akufunikira aine ndi anawo. Abusa aja atalowa nawo adaja nyumba yambani kuwapanga chipongwe agwirireni kuwagwiririra ana aja kuti mwa mwana mmodzi ndamene akuonetsa ulula mwana wa zaka 11. Amayi kumfufuza mwana uja kupita naye ku chipatala kuona kuti mwanayi zonadi anagwiriridwa. Apolisi anapita kukatenga abusawa ali m'manja mwa polisi. Pamene ndikulankhula pano agona mchitokosi cha polisi. Mbusayi ngwa zaka 50 chakuti kukagona ndi mwana amene ali ndi zaka 11. Tamvetserani ndi chinthu chomvetsa chisoni motani. Popeza anthu amene timene akukhulupirira pano sakukhulupirika. Ndipo ndikovuta nakuti ukoza kungokhulupirira mbusa kuti uyi ndi mbusa basi ukoza kukhulupirira. Ndikovuta chifukwa chani azibusa waso nawo ziwanda zonyasa zimene inuki amadzifotokozera zinalowa ndipo akusokera kumasulidwa. Ina azibusa ine ndikaona ndikayang'ana ndimatha kumaona kuti awa akufunikira pempheronso awo kuti amasulidwe awo. Azitumikira ndikayang'ana ndikapenya ndimachita kuti awa akufunikira dzina la Yesu kuti amasulidwe. Taganizani kukagona ndi mwana wa zaka 11 kumuonongera tsogolo, mwana wa zaka 11 kunchotsera virgin, mwana wa zaka 11 amene ndikusowa kuti ndikoza kulankhula motani. Kodi iye zimene zangachitire mwana wake? Nkhaza zimene zimbusayi angachitire mwana wake? Tamvetserani, likuonongeka ndi dzina la ndani? Likuonongeka ndi dzina la Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndiye ndimafuna ndilankhula kuti anthu ambiri avala mayina aubusa, avala mayina au profeti, avala mayina au tsogoleri, koma zili zimpalangonda, koma zili njoka, koma ali anthu osayenera kwambiri pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndipo Mulungu pobwera anthu ngati amenewa aononga, awapwasula, awanyeketsa ndi kuopsa kwa chifukwa chani? Ndi anthu osakhulupirika pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ane ndimafuna nditsikimizire
kuna kuti pamene zafika musakhulupirire munthu ngakhale munthu atakuona kuti ndifuna kuti ndipemphere nawe iyayi ndifuna ndikwere nawe phiri iyayi ndifuna ndisale nawe tamvetsa musakhulupirire munthu ndiye woopsa kuno ku dziko lapansi munthu ndiye woopsa kuno ku dziko lapansi ine izi ndakumana nazo I remember 2010 pamene nenda azibale anga okwanira 4 azibale anga amenewa anali ndi ziwanda za ufiti amatamba kwambiri usiku ukada nkuti nthawi imeneyi mapemphero mulungu akungoyamba kumene kutigwiritsa ntchito tamvetserani tinapitanso kwa abale ena amene tinaatenga kuti awawa akonza kuima nafe mmapemphero ndicho ngona kuti anawa ufiti uthe uchotsedwe tidakafika kumalo kumene kuja anafika poluzona kuti taimanikayi tsiku lakuti mubwere kuno tidzakhala ndi mapemphero usiku pamwepo pamapemphero amene wamamawa tidzalawirire kupita ku phiri ndipo ana amene ufiti utha tamvetserani titanyamuka kupita kwa anthu aja osadziwa kuti ana aja afuna akachezeretse kwatambitsanso osadziwa ana aja afuna akhwimitse apase nyanga tamvetserani amene amapanga zimenezi ndi omwe aja amene timatenga kuti awanda atsogoleri koma osadziwa ndi mfiti za anthu komanso kuponenga atsogoleri koma usiku ndatsogoleriso aufiti anomwe aja anamba kumaona kuti ngakhale tinagona kumalo kuja ngakhale tinapita kuphiri kumalo ndi anthu aja koma anthu aja atiwonjezeranso ufiti kumaona kuti kumalo kumene umakasaka mapemphero umakasaka chisomo cha mulungu nkumene kusokwapezekaso ufiti ndimafuna ndichenjeze kuti si malo ena aliwonse amene mukuzokapeza chisomo cha mulungu malo enawo ndi malo amene ndi malo amene kupezeka maagenti a satana ndi malo kumene kupezeka mphamvu za satana ndi malo kumene kupezeka chiwonongeko chenicheni cha satana ndi chifukwa ana ambiri ukuwatengera malo ngati amene mulungu kasintha anawa sakusintha pamene akumapitirira kumatambali pamene akumapitirira kumapanga za ukule pamene akumapitirira kumapanga za chinyengo kuno ku dziko lapansi mudzina la mphamvu la Yesu Kristu pamene tikugawana zisisi za Bible kapena zisisi za buku limene tikupitirizanso kuunikirana zina mwa zisisi zimene zikuchitika kuno ku dziko lapansi tamvetserani maprofeti amene mukumaona kuti maprofeti mphamvu zawo zina akumakazitenga pansi pamadzi akumakazitenga kwa asing'anga akumakazitenga kwa ziwanda zimene Inoki amaonetsedwa Inoki amaonetsedwa zimene zizina kuti ziwanda zipopeza zinachokera kwa anthu ziwanda zimene zidzakhala zikulimbana ndi anthu ndipo anthu adzadzigwadira adzadzilemekeza munjira yanji munjira imene ndikufotokoza pano pale azibusa ambiri akumapita kumene kuja ndipo kumukapezeka malamulo nakuti iniyo kuti mukhale ndi mphamvu chimene mukuyenera kupanga muzitenga kampango ka white yaka maprofeti ambiri amatenga kampango kamene ndamazina kuti muzikagona ndi ana ang'ono amene ali ndi uvijini amene sanagonepo ndi anthu amene sanagonepo ndi mamuna muzikagona ndi anthu ngati amene aja ndipo mukagona nawo ana aja muzitenga kampango kudzipukutira mukadzipukutira ndiye muzikatenga kampango kugona nakoso tsiku limodzi nokha mutakapukupatira mukatera muzikatenga kupena ku Sunday service kapena kupena kumapemphero ndipo katikati mwa mapemphero muzichitika zomphamvu muzichitika zodabwitsa lero mukumaona I see ndine ntamvetserani ndi mphamvu za pansi pamadzi ndi mphamvu za satana ndi mphamvu za diabulosi koma zikukhala kovuta kwambiri kuti anthu azindikira kuti izi zikuchitika pansi ndi mphamvu za diabulosi ndi mphamvu za satana chifukwa mukumauzida chilungamo mukumadana ndi chilungamo anthuwa mphamvu zawo sakuzitenga kwa mulungu akuzitenga kwa satana ndichifukwa kudzapeza mwayi kudzikuza kwambiri
udzapeza mwayi kudzimva kwambiri. Iya ipingo undu wanga, iya inambisa nditamvetsera. Pingo mene unayamba ndi dzina la Mulungu. Munthu amene akutumikira samene okhala munthu odzikuta, odzikonda, odzikuza. Zimachita kuoneka izizi ndi ziwanda zapasi pa madzi. Dziko li lafika ponyasa, lafika poyipa, kone kuti sungakwanitsenso kuti ukhoza kukhulupirira munthu. Osakhulupirira munthu. Ngakhale munthu atakama kuwuza nakuti ine ndine munthu wa Mulungu, amalankhula ndi dzima odzosasa, iwo dzimvo nakuti ndi munthu wa Mulungu, tamvetsera. Ndi ana njoka, ana Satana, ana mphiri amene sukuyenera kukhulupirira. Khulupirira pokapoka ulandira vombozo nakuti uyuyu ndiye munthu oyenera kukhulupirira. Mabanja ambiri akuti ndazibusa omwepo. Kukhala kovuta nakuti munthu nkhulupirira na mkazi anga akupempha ndabusa amenepo. Zikhala zovuta. Chifukwa zibusa ambiri ndi ana njoka, ana mphiri. Amene amaonekera ngati ndi ana Mulungu, komale ana mphiri, ana Satana, odana ndi chilungamo kuno ku dziko lapansi. Inoki anaonetsera anthu ngati amene wawo. Inoki anaonetsedwa anthu ngati amene wawo. Akusonkhanitsidwa mbali zonse, akuisidwa malo amodzi. Anthu amene anakana chisomo cha Mulungu, koma kusatira mafano, kusatira zokonda za mitima yawo. Inoki anaonetsedwa za anthu ngati amenewo. Zoti muona zimenezi. Tikupitirira kuwerenga mawu mu tsiku la lero amene tikuwapeza mu chaputala cha 42. Mauwa akukamba nakuti nzeru sinapeze malo okhala, kenako inapatsidwa malo okhala kumwamba. Akuti nzeru pa dziko pano sinapeze malo okhala, itasakasaka, kenako inapatsidwa malo okhala kumwamba. Nzeru ndi imeneyo zanga. 2 ndipo ndinaona momwe chapter lipitirizebe. 1 ndipo ndinaona tipitirizebe 1. Nzeru sinapeze malo okhala, kenako inapatsidwa malo okhala mmwamba. 2 nzeru inapita kukakhazikika pakati pa ana a anthu, ndipo sipanapeze malo okhala. Nzeru inabwera malo pake ndipo inakhala pakati pa angelo. Nzeru inabwera pakati pa ana. Tamvetsera, ndi sinapeze malo okhala, inabweranso kumwamba kukhala pakati pa angelo. Chifukwa chani? Anapeza unakuti anthu aku dziko lapansi zokhulupirira zawo, udzapeza wina wasema china chake kwa chimi kapena pake akuti chimenechi ndiye Mulungu, kumachizungulira, kumachilemekeza. Ndiye udzapeza wina wangonyamula mikanda akuti mikanda imene kumayiwerenga akuti chikhulupiriro chikuchokera m'mikanda. Ndiye udzapeza wina wako kunyamula chikhubu wadzadzikapo madzi mmenemo nkumawaza nyumba monse akuti mphamvu zako zochokera m'madzimu. Tamvetsera, nzeru inakuona kuti apa palibe pokhala kulibwera ndibwerere pakati pa angelo. Kuti nzeru inabwera pakati pa angelo. Ndichifukwa udzapeza nakuti anthu kuno ku dziko lapansi akuchita zinthu kupachita kuona nzeru palibepo to apa palibepo nzeru apa. Chifukwa awa anakhala ndi nzeru anakabwerera pamaso pa Mulungu kumachita kuona kuti iyayi apa nzeru palibepo apa. 3 ndipo kusalungama kunatuluka mzipinda zace, mmene sanawafune anawapeza, ndipo anakhala nawo monga mvula mchipululu ndi mame nthaka. Ndibwerezenso pa 3 kuti mumve bwinobwino. Ndipo kusalungama kunatuluka pa mzipinda zake, mmene sanafuna anawapeza, ndipo anakhala nawo monga mvula mchipululu ndi mame nthaka yowuma. Pa 1 ndipo ndinaona mphenzi zina nyenyezi zakumwamba, ndipo ndinaona momwemo iye anaziyitana zonse mayina awo, ndipo zinavomera iye. Inoki anaonetsedwanso za nkhani ya
mphenzi komanso nyenyezi Mulungu amakwanitsa kuziyitana ndipo zimamvomera iye. Pamwamba una kuti Enoki anaonetsedwa nzeru nakuti nzeru inasakasaka malo kuno kudziko lapansi malo sanapezeke. Pakuti pa chimenechi Mulungu anamuonetseranso nyenyezi zakumwamba ndi mphenzi. Mulungu amakwanitsa kuziyitana ndipo zimamvera iye. Mulungu amene ndikumulalikira, amene ndikumphunzitsa ndi Mulungu mwini nyenyezi, ndi Mulungu mwini mphenzi. Umayidziwa mphenzi zanga kuna kuti mphenzi ikafika pamalo imasokoneza. Ndi munthu wakameti kumpeza papa ndani kuti ndi Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. 2 ndipo ndinaona momwe akuyesedwa mayeso olungama. Ndipo umveti wenzanga kuna kulikonse kumene iwe uli. Ndipo ndinaona momwe akuyezedwa muyeso olungama molingana ndi kuchuluka kwa kuwala kwawo. Okay, ndinaona kufalikira kwa malo awo ndi tsiku lomwe akuonekera ndi momwe kuzungulira kwawo kumapangira mwezi phenzi. Okay, nkhani yakulu imene Enoki akuifotokozera pa imene akuonera akuti anaonanso malo ena amene kumapezeka kuti kukupitako anthu amene amayezedwa molingana ndi chilungamo chawo ndi kuwala kwawo kumene kumakhalira kuno kudziko lapansi. Ndikonza kutsikimizana kuti tili ndi anthu feti ndi kuwala kosiyanasiyana, tanyamula uthenga osiyanasiyana. Ndi Enoki anthu amaona akuyezedwa kuti zoonadi awanda abusi koma amayeza, awanda prophet koma amayeza, awanda anene koma amayeza. Ndimafanditsikimizana kuti kupemphera kumene mukupemphera lidzafika tsiku limene mudzayezedwe. Iniyo mudzayezedwa mufune musafune chifukwa Enoki anaonetsedwa. Funso kumakapona kuti kodi likadzafika tsiku lakuti mudzakayezedwe zintchito zonyansa, zintchito zoyipa zimene mukuzipanga tsiku ndi tsiku, kodi iniyo mudzapambana? Inu mudzapambana inu amene mmaoneka okhulupirika ntchalichi mukafika kwanu natambwali okhulupirika ntchalichi koma mukafika kwanu sikuyipa kwake. Munthu kuonesa kumkwira mkazi wake mwezi wonse, mkazi wake osamulankhula, kukonesa kumukwira mamuna ake mwezi wonse, mamuna ake osamulankhula. Tamvetserani, kodi iniyo mukapambana muchimenechi mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu anakuti chipinda chimene akayezera kapena akaperekera muyeso kwa ana olungama akakupeza kuti sunapambane, akakupeza kuti sukuyenera. Mulungu sanyengerera, Mulungu sasekerera, pomwe pakukutenga ndikokusiya kumalo kumene iweyo ukalire koma moyo wako wonse. Enoki amaonetsedwa zimenezi. Tiye tipitirire pa 3. Ndipo ndinafunsa ngelo amene anali kuyenda nane amene analonesa zomwe zinali zobisika kuti kodi izi ndi chiyani. Enoki amazidabwa ndi anamba kumafunsa na kuti kodi zimene chinchani ndikuona ine yonse. 4 ndipo anati kwa ine, Ambuye wa mizimu wokudziwitsa tanthauzo lawo lophiphiritsa awa ndiye mayina awoyera mtima okhala pa dziko lapansi, ndipo amakhulupirira dzina la Ambuye wa mizimu kwamuyaya. Komanso Enoki anamuonetsa mayina anthu oyera mtima amene akukhala kuno ku dziko lapansi. Ndimafuna ndikambe zimenezi nakuti inuyo ngati muli munthu woyera mtima, ngati muli munthu wokhulupirika, Mulungu amakudziwani. Ngakhale Mulungu akhala kumwamba, Mulungu amakudziwani, ndipo muli muchiwerengero cha anthu oyera mtima. Ndipo mupitirire kukhala munthu oyera mtima. Chinde kukhala munthu oyera mtima kuno ku dziko lapansi nkovuta, chifukwa anthu ambiri kuno ku dziko lapansi samafuna kuti ukhale munthu oyera mtima. Enoki anakwanitsa kuchiona chimenechi, kwaona anthu oyera mtima okhulupirika
anthu achifundo, anthu achikondi, anthu omvetsera mawu a Mulungu mwachidwi. Enoki anakwanitsa kuwaona anthu. Kumbukona kuti dzana timaona angelo amene Mulungu amakwanitsa kuwafotokozera zintchito zawo. Komanso kumambiro kwa Enoki tinapeza kuti Mulungu amafotokozera angelo una kuti pali ngelo wakuti amayang'anira anthu amene ali okhulupirika oyera mtima, ndipo pali ngelo wakuti amene amang'anira anthu amene ali anthu oyipa mtima. Kula ngelo ena amang'anira anthu oyipa mtima, kula ngelo ena amang'anira anthu koma oyera mtima ku dziko lapansi konkuno. Kuti iweyo wakhala munthu oyera mtima, tamvetsera, pali angelo amene amakhala nawe tcheru kumakuyang'ana kuti ukuyenda bwanji, ukhala bwanji kuno ku dziko lapansi. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu nzanga, nkhani ndi nkhani yosautsa kwambiri chifukwa chiwerengero cha anthu oyera mtima Mulungu amachidziwa. Inu mukhoza kukhala munthu kuti mukunyengeza ina ake kuti ndinu munthu oyera mtima, koma mukudziwa kuti ndinu mtambwali. Mulungu amadziwa za utambwali wanu. Inu mukhoza kukhala munthu omadziyenereza na kuti ndinu munthu oyera mtima, koma Mulungu akudziwa kuti ndinu mfiti. Inu mukhoza kukhala munthu omadzionetsa ndinu oyera mtima, koma Mulungu akudziwa kuti pansi pakuti ndinu munthu oyera mtima koma ndinu munthu owononga wapwasulo. Mulungu zanga atachitire chifundo. Kutenga ukhoza kumvetsera, koma mwina uli ndi masiku ochepa kuno ku dziko lapansi. Konzetsa. Usafe uli mumphulupulu, usafe uli muzoyipa, usafe ukutambabe, usafe kupangabe dzigololo. Ambuye akuthandize. Khala ndi chidziwitso. Chifukwa zaonekana kuti malo ambiri amene tikumakasaka dzidziwitso kulibe, chilungamo kulibe, ndipo mulomo ukasaka mtendere kulibe. Ndi malo omwe amene ukupezana kuti anthu tikulandira nkhanza zosiyanasiyana. Phunzira kuchisaka chilungamo wekha, ukhale nacho mnyumba mwako iwe ndi ana ako. Phunzira kugwada pansi kupemphera wekha. Sisonguti jijiri. Mulungu amamva pemphero la munthu okhulupirika amene ogwada pansi kupemphera mokhulupirika. Si malo ena aliwonse amene ukhoza kumapita umakasaka mapemphero. Sakasaka anthu amene akupempherere muzimu ndi muchoonadi. Udzakampeza munthu akuti ayi ndifuna ndipempherere madziwa tamvetsera ngwachinyengo. Udzakampeza munthu akuti ayi ugwiritse ntchito mkanda uwu kuna kuti upeze yankudziwa ngwachinyengo. Udzakampeza munthu akuti ayi tigwiritse ntchito mchere kuti mapemphera amveke ngwachinyengo. Udzakampeza munthu akuti tigwiritse ntchito apples, tigwiritse ntchito kandi nkhuku kuna kuti ulandire mayankho. Dziwa kuna kuti munthu ngati amene ngwachinyengo. Chilungamo chimabwera pamene munthu akugwiritsa ntchito baibulo, mawu, komanso machitidwe ndi munthu yuyu akulankhula chilungamo. Kumbukana kuti pamene tikuphunzira buku limene komanso tikuwunikirana zina mawu amene tikuatcha kuna kuti Book of Enoch. Mawuwa ndi mawu amene tikuphunzira kuchokera m'mavumbulutso osiyanasiyana amene Enoki amaonetsedwa. Enoki amachita kutengedwa, kuzungulitsidwa dziko lonse lapansi kumamuonetsera china chilichonse chimene chikupezeka kuno ku dziko lapansi, chimene chazungulira ku dziko lapansi, komanso chimene chazungulira kumlengalenga, even imene kulili kumwamba. Enoki anaonetsedwa. Mongokumbutsana molinga ndi mmene tayendera m'masiku ambuyo, musindifuna wina aliyense kuti atsale, ndikufunisa wina aliyense tiyende naye limodzi. Enoki anaonetsedwa Mulungu akutsika ngati munthu kuno ku dziko lapansi. Zimene zinakwaniritsidwa ndiko kutsika kumene kunadzatsika Yesu
kudzafera anthu ochimwa kuno ku dziko lapansi. Zimene tikonza kuona kuti zimene Enoki amaonetsedwa nzenizeni. Enoki anadzaonetsedwa munda umene makolo athu anadya chipatso nachimwa, ndipo anadzaonetsedwa kukula kwa mtengowu, anadzaonetsedwa fungo labwino la mtengowu, kukoma kapena kuti maonekedwe a zipatso, maonekedwe a masamba a mtengo umene Enoki anaonetsedwa. Zimene zikuonetsa kuti zimene amaona Enoki ndi zenizeni. So Enoki yemweyi ndi amene anadzaonetsedwanso chisanganya cha ngelo chimene chinadzachitika kuna kuti zoyipa zonyasa zifike mmene zililimu. Enoki anaonetsedwa zimenezo kuti angelo onse, ndipo analandira chigamulo chimene Enoki anadzaita ndizo na kuti tabwera kuno, ndipo atabwera Mulungu anamtenga nayamba kumufotokozera zigamulo zimene angelowa akuyenera kuti azilandire molinga ndi uchimo umene iwowa angelowa achimwa. Ndiye taphunzira zambiri, tapeza kuti angelo amenewa amaphunzitsa anthu kupanga za matsenga, kupanga za mankhwala, amaphunzitsa anthu kupanga zophoda-phoda. Chifukwa chakuphoda kumene anthu amapanga kumapenta maso awo, nkhope zawozi, uchimo, zigololo zinachulukana kuno ku dziko lapansi. Tazipeza zimenezo m'buku limeneli la Enoki. Pamene tikupita chitsogolo tikuona mafanizo angapo amene Enoki anamuonetsera. Mafanizolo anamuonetsera malo amene kumapezeka anthu oyera mtima, anamuonetsera malo amene padzapezeka anthu ochimwa. Komanso taopeza na kuti Enoki yemweyi anamuonetsera njira za mwezi. Tapezanso na kuti Enoki yemweyi anamuonetsera njira za dzuwa. Komanso tapezanso kuti Enoki yemweyi anamuonetseranso nyenyezi zimene zinamangidwa, zimene Mulungu anaziuza na kuti zituluke mu nthawi yawo. Izo zitatuka mu nthawi yawo, nthawi imene izo nyenyezi zikufuna, Mulungu anazimanga. Ndangofuna ndikukumbutseni kuti zikati kuyendera limodzi mu uthenga umenewu. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, ndithokoze nonse amene mumati mukaumvetsa uthengawo, mukumautumiza m'magrupu osiyanasiyana, mukumautumiza malo osiyanasiyana. Maumboni akubwera, anthu akumasulidwa, anthu akudziwa zisisi zimene zinabisidwa kwa nthawi yayitali chifukwa tagwirana mkono komanso ndikugawa uthengawo m'malo osiyanasiyana. Ambuye adzikudalitsani mu dzina la Yesu Khristu. Tate tipemphereni. Atate, lankhulani timva. Popeza mukalankhula ndi ana anu amamva. Madzulo ano ndikupemphera kuti mutsegule makutu ana anu, chifukwa amene amamva ndi amene ndi khutu la uzimu. Tsegulani makutu a uzimu, mutseke makutu akuthupi. Mu dzina la Yesu ndapemphera ndikulemekeza kutamanda kwa mtima kwa eni ufumu ya Israeli. Amen and amen. Zanga uthengawu nkovuta kwa munthu amene ndi khutu la kuthupi kuti amumvetsere. Chifukwa ndinapeza kuti munthu amene amamvetsera uthenga wa Mulungu koma ndi khutu la kuthupi, iyeyi amangoweruza, iyeyi amangobwera kudzasaka zinthu zimene akuti izizi nzoperewera sizinayende bwino. Iye amasaka zimenezozo chifukwa mkati mwake muli message yolephera, mkati mwake muli china chake chimene iyeyi akufunikira mamasulidwe, akufunikira maomboledwe, akufunikira chipambano cha Ambuye kuti chimmasule, chimthandize kuti akhale ndi moyo kuno ku dziko lapansi. Mu dzina la Yesu Khristu nzanga, tate tikhale limodzi pamene tikupitiriza kuwerenga Book of Enoki. Ukhalepo mpozanga, ukhalepo mpozanga.
ukhalepo mponzanga pamene tikupitiriza kuwerenga Book of Enoch. Ine ndakakonda nakuti ngati uli ndi mapulani kapena ngati uli ndi katundu amene ukakafika pamaso pa Mulungu kadabwa, nakakonda nakantula kwa katunduyo, nakakonda nakantula. Tili ndi akatundu olemera, nsanje ndi akatundu amenewo, jealousy ndi akatundu amenewo, ufiti ndi akatundu amenewo, utamvetsera kusakaniza mankhwala nkumalodza anthu ndi akatundu. Zintchito zimene zipezana kuti ndi zintchito zimene zinaphunzitsidwa ndi angelo akugwa amene nawonso analandira chigamulo. Iwenso likubwera tsiku limene ulandire chigamulo ngati susintha, ngati sutembenuka mtima. Mu dzina la Yesu Khristu tipitirize kuwerenga kwa mawu Book of Enoch. Chapter cha 44 kapena 45 tikupeza pa mawu amene akuti ndipo iyi ndiye fanizo lachiwiri lokhudza iwo amene amakana dzina la malo okhala oyera mtima ndi Ambuye wa mizimu. Ndipo sanakwere kumwamba, ndipo sanakwere pa dziko lapansi. Okay, umu ndi momwe zidzakhalira gawo la ochimwa amene akana dzina la Ambuye wa mizimu, amene anasungidwa motero tsiku la kuvutika ndi kuzunzika, pa tsiku limene osankhidwa anga adzakhale pa mpando wachifumu. Kumbukirani kuti nkhani iyi ndi nkhani yosautsa kwambiri. Alipo anthu ambiri amene lerolo amati ine sindingapemphere. Zopemphera iwowa zimaoneka ngati zachimidzi, zopemphera iwowa zimaoneka ngati zili kutali ndiwo, koma ndikukamba kuna kuti likubwera tsiku limene udzafunitsitsa nakuti tsiku lomwelo ngolapa, tsiku lomwelo ngomasulidwa, tsiku lomwelo ngomboledwa, tsiku lomwelo ngokhululukira, koma silizatheka. Chifukwa chani? Udzakaona kuti iweyo kwako kwatha ndipo wachoka moyo uno usanakonzeke. Ndeti kumva mawa kunaona kuti anthu amanakana dzina la Mulungu, kulikana dzina la Yehova amene amakhala kuno ku dziko lapansi, ndi kumagwiritsa mayina achilendo. Iwowa akuti sadzakwanitsa kuti akhoza kukwera kumwamba. Zimenezi Enoki amaona. Sadzakwanitsa kuti akhoza kukwera kumwamba. Ngati ukumbukira nzanga timawerenga masiku ambuyo m'buku lomwe kuti Mulungu anamtuma Enoki, ndipo Enoki anakapeza angelo akuti atakhala pansi koma amanjenjemera, ndipo anali ndi mantha akulu. Ndipo iwowa amakanika kuti angane kumwamba chifana ndi manyazi kuti aona Mulungu. Enoki uthenga umene anabwera nanena kuti iwowa akuti sadzakweranso kupita kumwamba chifukwa cha mauchimo amene iwowa anali nawo. Ndi ndimafuna nditsikimize kuti wina aliyense amene ali ndi uchimo wa mtundu wina uliwonse, kauchimo ngong'ono, kauchimo ngokulu, kauchimo ngobwino, kauchimo ngoyipa, koma ngati uchimo sadzakwera, sadzaona Mulungu olinga kumwamba ndi dziko lapansi. Izizi zimene Enoki akuziona. Ndi ife tili ndi mauchimo osiyanasiyana amene timapatsa mayina osiyanasiyana kuti adzimveka bwino molinga ndi mmene ifeyo tikuganizira. Mvetserani, uchimo ndi uchimo, ndipo kwa munthu amene akupanga uchimo sadzakhoza konse kufikira pamaso pa Mulungu. Zimenezi zimene Enoki akuonetsedwa. 2. Ndipo sadzakwera kumwamba, ndipo sadzabwerera pa dziko lapansi. Iwo akupita kuti kwa anthu amene ndikunditsatira ineyo, Enoki anadzaonetsedwa malo ena ake amdima, malo opsa kwambiri. Ndipo Enoki amadzafunsa kuti malo amenewo ndi malo wanji, ndi amamuwuza kuti malo amenewo ndi malo amene amakhala mizimu ya anthu imene sinachite bwino, kudikirira judgment day. Ndipo idzatengedwa imeneyi ikayikidwe ku Gehena pa tsiku la chiweruzo. Kumpoti pa tsiku imeneyi ndi tsiku imene Mulungu adzaweruza zinthu zochuluka kwambiri. Mulungu adzaweruza nyenyezi zimene zinamvere zija. Mulungu adzaweruza angelo amene sanamvere aja.
Mulungu adzaweruza anthu amene sanamvere dzina la Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Pa 3 pakuti akuti chani, pa tsiku limenelo osankhidwa anga adzakhala pa mpando wachifumu wa ulemerero. Tamva akuti pa tsiku limenelo osankhidwa ake a Mulungu adzakhala ndithu pa mpando wachifumu wa ulemerero. Mwanjira ina adzakhala akusangalala akukondwera kuna kuti mpulumutsi wathu wafika. Popeza ifeyo timakhala ku dziko limene anthu amapanga zaukule, ife sitimapanga zaukule. Ife timakhala ku dziko limene anthu amaba koma ife sitimaba. Timakhala ku dziko limene anthu amatamba koma ifeyo sitimatamba. Timakhala ku dziko kumene anthu amapanga zosokoneza koma ife sitimasokoneza. Ndiye kuti anthu amene wawa ndi anthu amene adzakhala okondwera ndi osangalala kubwera kwa Ambuye wawo. Mudzina la Yesu Khristu nzanga kuna kulikonse kumene uliko, adzakhala pa mpando wachifumu wa ulemerero, ndipo adzayesa ntchito zawo, ndipo malo awo opumula adzakhala osawerengeka. Malo opumula awo adzakhala osawerengeka, malo ochulukitsa kwambiri opumula. Ndipo malo awo opatulika adzakhala osawerengeka. Tikupeza zimene zinakuti malo opumulira anthu adzakhala malo ambirimbiri okuti anthu akapumulire. Kupumula nzanga, kupumula. Tamvetsera, chisangalalo ichi nchokoma kwambiri, chifukwa ndi chisangalalo chosatha. Ine ndinakakonda unakuti iwenso unakakafikira kumeneko nzanga. Tamvetsera, chisangalalo cha nthawi yapasi pano nchomvetsa chisoni chifukwa umasangalala makukhumudwa, umasangalala tamvetsera makulira, umasangalala koma mawa umapeza kuti wafoka. Kwa amene chisangalalo chichi nchamuyaya chimene Enoki akuonetsedwa. Tipitirize nzanga. Osankhidwa anga ndiwo amene ayitana pa dzina langa kulemerero la ulemerero. 4 Pamenepo ndidzachita osankhidwa wanga kukhala pakati pawo, ndipo sadzasintha kumwamba ndi kuwapanga okhendambireso kuti mumvese muno bwino. Pamenepo ndidzachititsa osankhidwa wanga kukhala pakati pawo, ndipo ndidzasintha kumwamba ndi kukupanga kukhala dalitso ndi kuwala kosatha. Yehova ameneyi azapange zimene zizi. Tapa 5 ndipo ndidzasintha dziko lapansi kulipanga kukhala dalitso, ndipo ndidzapangitsa osankhidwa anga kukhalamo. Tamvani, adzalipanga dziko lomweli kukhalanso dalitso. Menemo atachotsa anthu ochimwa, atachotsa anthu oyipa, atachotsa anthu osakhululuka, anthu oyipa mitima kwambiri, mavampire, anthu amene ali ndi mizimu zoyipa kwambiri kuno ku dziko lapansi. Mulungu atachotsa nje dziko lomwe adzalisandutsa kukhala chani kuti kukhala dalitso. Kumbukira kuti Enoki anaona zinthu za nthawi ya kumapeto zimene zikulankhula papansi. Enoki amaziona zinthu zochitika ku nthawi ya kumapeto, kuti patatha anthu kuchimwachimwa, patatha anthu kubaiba, patatha anthu kupanga zinthu zoyipa chonchi, kutsogolo kwake ku Mulungu adzasanthulitsa dziko lomweli kukhala dziko la mtendere, la mkaka ndi uchi, dziko limene kulibe kufa, dziko limene kulibe njala, dziko limene kulibe zovutana zokangana moyo wa tsiku ndi tsiku. Chifukwa nthawi ndi nthawi imene Mulungu adzaweruze. Tipitirize kuwerenga pa 6 pakuti ndapatsa olungama anga mtendere ndi kuwakhutitsa, ndipo ndiwapangitsa kukhala pamaso panga, koma ochimwa ali ndi chiweruzo kuti ndiwaononge pa dziko lapansi. Koma ochimwa tsopano akulandira chiweruzo kuti ndiwaononge pa dziko lachani kodi pa dziko lapansi. Ine ndinakakonda kuna kuti munakasintha machitachita anu, nakakonda abambo munakasintha machitachita anu, chifukwa ngati simusintha. Enoki anaonetsedwa wonse ochimwa pang'ono,
wochimwa kwambiri, wonse akuwasonkhanitsa akuwasiya pamodzi, ndipo mkati mwa iwo anthuwa asakupeza mtendere weniweni, akulibe mtendere weniweni. So nkhani ni nkhani yosautsa, ni nkhani yosautsa kwambiri. Chifukwa ukhoza kufa lero koma iweyo uli wochimwa, ukhoza kufa lero koma iweyo usanakonzeke. Ngati utafe lero usanakonzeke kumene kulowera mtendere sungaupeze, molinga ndi mmene Enoki akufotokoza. Chifukwa kuno wochimwa asakupeza mtendere wina uliwonse, wochimwa akusonkhanitsidwa akuyikidwa malo amodzi, koma olungama akupeza mtendere, akupeza chisomo, ndipo Mulungu akuwakhutitsa ndi mtendere mu dzina la Yesu Kristu. Mmene tikupita mu chapter cha 46 tikupeza mawu. Ndipo pamene ndinaona munthu amene anali ndi mutu wa masiku 1, ndipo pamene ndinaona munthu amene anali ndi mutu wa masiku, ndipo mutu wake unali woyera ngati ubweya wa nkhosa. Okay, ndipo mmodzi naye panali munthu wina amene nkhope yake inali ngati munthu, ndipo nkhope yake inali yodzaza ndi chisomo ngati mmodzi mwa angelo oyera. Mukuiona ngani? Mukumbukira kuti munda imene Yesu amafika kuno ku dziko lapansi ino kuti atafika kale. Ine ndilemekeze Mulungu chifukwa Mulungu amadzilemekeza yekha. China chilichonse chimene chikuchitika choti Mulungu anachika kale mu system yake. Enoki anakwanitsa kumuona Yesu Kristu exactly anakwanitsa kumuona Yesu Kristu. Sasa tiwerenge mumve bwino bwino. Ndipo pamene ndinaona munthu amene anali ndi mutu wa masiku, ndipo mutu wake unali oyera ngati ubweya wa nkhosa, ndipo pamodzi naye panali munthu wina amene nkhope yake inali ngati munthu, ndipo nkhope yake inali yodzaza ndi chisomo ngati mmodzi mwa angelo oyera. Mukuimva nkhaniyo? 2. Ndipo ndinafunsa ngelo amene anali nane, ndipo anandionetsa zinthu zonse zobisika zokhudza mwana wa munthu. Haleluya, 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 haleluya nzanga, haleluya. Kwina kulikonse kumene mukundimvetsera, mvetserani kuti alipo anthu ambiri amene akuliheta bukhuli. Alipo anthu ambiri amene ali ndi maweruzo osiyanasiyana nkhani yokhudza bukhuli limeneli. Koma Enoki anaonetsedwa exactly nkhani yokhudza mwana wa munthu. Anthu ambiri tili ndi mafunso osiyanasiyana nkhani yokhudza mwana wa munthu, koma Enoki wayamba kuifotokozera nkhani. Ndikukhulupirira kuti anthu nonse amene muli ndi zipembedzo zosiyanasiyana zotsutsana ndi mwana wa munthu mutsegule khutu kuti mumve. Ndipo ndinafunsa ngelo amene anali nane, ndipo anandionetsa zinthu zonse zobisika zokhudza mwana wa munthu, kuti anali ndani ndi kuti anachokera kuti, ndi chifukwa chiyani anapita ndi ufumu wa masiku, anapita ndi ufumu ya masiku. Ndipo anayankha nati kwa ine, uyu ndiye mwana wa munthu amene ali ndi chilungamo, amene chilungamo chimakhala naye, ndi amene amawulula chuma chonse cha dziko zobisika. Mulungu adalitse kuwerenga kwa mawa mukhale nane limodzi pamene ndikhale ndikulongosola zimene Enoki anafunsa nakuti kodi mwana wa munthu ndani, achokera kuti. Ndi Enoki akufotokozeredwa nkhani yokhudza mwana wa munthu. Mwana wa munthu amene ndi ndani? Ndi Yesu Kristu, mwamuna wa mtanda, amene wina aliyense akang'ana pa iye kandi uchimo umatha, wina aliyense akang'ana pa iye kandi ufiti umatha, wina aliyense akang'ana pa iye kandi uhule umatha, wina aliyense akang'ana pa iye kandi matenda amatha, wina aliyense akang'ana pa iye zoyipa zimene unazo mumtima mwako zimatha. Koma zikudabwitsa kuti ndiyo munang'ana pa iye bwanji sizikuti simunadzipereke. Ziperekeni. Enoki anaonetsedwa ulosi wa mwana wa munthu. Mukumbukona kuti imene anaonetsedwa na Enoki ulosi wa mwana wa munthu asanafike, ndipo patadutsa zaka zochulukitsitsa kuti mwana wa munthu afike,
ndipo mwana wa munthu adafika, ndipo atafika mwana wa munthuyo anabwereranso kumwamba. Zonsezi Enoki akhala kuti fotokozerera. Ndichifukwa ndikupempha kuna kulikonse kumene iniyo muli, kuna kuti munditsatire tikheti kuyenda limodzi kulilondola buku limeneli la Enoki. Mu dzina la Yesu Khristu, kwa lero tilekezere pamenepa. Ambuye akudalitseni. Kumbukira kutumiza audio iyi m'magrupu osiyanasiyana. Alipo anthu ena amene akuti buku osiyanasiyana. Alipo anthu ena amene akuti bukuli tikulifuna kuti nafenso tikhale nalo tiziziwerengera tokha. Chifukwa ndakambona kuti anthu amene anawerenga buku limene la Enoki amadziwa zisisi, ndiye ndikumakhala kophweka na kuti akalimvetsetse Bible. Chifukwa kuli mafunso ena amene Enoki amafunsa ofunikira kwambiri okhudza mwana wa munthu. Lero akakufunsani kuti mwana wa munthu anachokera kuti nanga chinachitika ndi chani, anthu ambiri amakanika kuyankha chifukwa Bible silinafotokozere bwinobwino, koma Enoki anafotokozeredwa bwinobwino chifukwa iyeyi amayenda ndi angelo achina Gabrieli, achina Rafaeli, achina Mikaeli, achina Uri, angelo opsa amene Mulungu anawapanga. So mukhenane limodzi mawa pamene tikheti kupitiriza chaputala chimene chokoma kwa basi. Mu dzina la Yesu, amen and amen.